បាទអរញ្ញាតគោរពចំពោះប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសាញនោះដែរបាទសំឡេងនៅអត្ថបទបាទដល់ច្រងខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1បងប្រាប់ថាសូមច្បាប់សម្រាប់កូនបរិយាខ្ញុំក៏ព្រមតែចុងក្រោយ បងបាយជាចាក់ចេញពីពួកយើងគ្មានថ្ងៃត្រឡប់បាទប្រិយមិត្តបានទស្សនាក្នុងរដ្ឋថៃឃើញថារីម្នាក់បាទដូចជាបានមន្ត្រីប៉ូលីសស្រីណាបាទឃើញថាបានទទួលមរណភាពទាំងវ័យក្មេងបាទដោយសារតែអ្វីទៅបាទទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តបទទី2អនិតណាទើបតែត្រូវគ្នាជាមួយថោសុភិតិអ្នកនាងឡងម៉ានីនសម្រាប់ចិត្តកាត់ខ្លីដោយប្រើវិធីមួយនេះ អញមកចឹងទៅវិញបាទប្រិយមិត្តបានស្គាល់ហើយអ្នកនេះជាសង្សារសំណពចិត្តរបស់តារាចម្រៀងថោសុភិតិដែលមានរូបសម្រស់បាទស្រស់ស្អាតថែមទាំងមានទ្រព្យសម្បត្តិបាទច្រើនថែមទៀតផងឥឡូវនេះស្រាប់តែម៉ានីនបាទជាកាត់ខ្លីសម្រាប់ខ្លួនឯងបែបនេះទៅវិញបាទតើមូលហេតុអីបានចឹងប្រិយមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្ថបទទាំងពីរនេះដោយតទៅ បងប្រាប់ខ្ញុំថាសូមច្បាប់សម្រាប់កូនបរិយាខ្ញុំក៏ព្រមតែចុងក្រោយបងបាជាចាក់ចេញពីពួកយើងគ្មានថ្ងៃត្រឡប់បែបនេះកាលពីយប់មិញនៃថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2023បើយោងតាមការបង្ហោះនារីម្នាក់បានសម្ដែងការតក់ស្លុតនិងសោកស្ដាយជាខ្លាំងបន្ទាប់ពីទទួលដំណឹងដល់អកុសលដែលបងស្រីម្នាក់ទើបតែសូមច្បាប់សម្រាប់កូនបាជាទៅឡើងត្រឡប់ជារៀងរហូតទៅវិញ ដោយសារតែសម្រាប់កូនមិនរួចបណ្ដាលឲ្យស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទាំងម្ដាយនិងកូនទៅក្នុងផ្ទៃក្នុងរូបដែលប្រភពពីនារីខាងលើដែលមានគណនី Facebook ឈ្មោះថា Onyx បានរៀបរាប់ឲ្យដឹងយ៉ាងដូចនេះថាបងប្រាប់ខ្ញុំថាសូមច្បាប់សម្រាប់កូនមួយរយៈរួចហើយបងសូមចូលធ្វើការជាមួយអូនឯងទៀតខ្ញុំក៏ព្រមហើយប្រាប់គាត់ថាសម្រាប់ឲ្យបានស្រួលហើយមើលថែខ្លួនឯងនិងកូនឲ្យបានល្អ តែចុងក្រោយបងបាជាចាក់ចេញពីពួកយើងគ្មានថ្ងៃត្រឡប់ចូលរួមរំលែកទុកសូមចិន្តាបាទមានចិត្តក្រៅសូមឲ្យកើតក្នុងត្រកូលអ្នកមានជួបតែមនុស្សល្អៗកុំឲ្យបងអាយុខ្លីដូចជានេះទៀតសូមទៅឲ្យបានសុខពេលលៀនពេកហើយបាទប្រិយមិត្តនេះគឺតើទៅនឹងស្ត្រីម្នាក់ជាប៉ូលីសស្រីណាបាទឃើញថាសូមច្បាប់ទៅសម្រាប់កូន បាទជាបាទទៅឡើងវល់ត្រឡប់បាទដោយសារតែកូនបាទកើតកូនអត់កើតបាននៅក្នុងផ្ទៃស្លាប់ទាំងម្ដាយទាំងកូនបាទហេតុអីមិនបាទពេទ្យមិនជួយសង្គ្រោះបាទធ្វើការវះកាត់បាទគូឲ្យអនិច្ចមែនតើខ្ញុំបាទមានតាចូលរួមប្រតិទុកដល់ក្រុមគ្រួសារសពសូមឲ្យវិញ្ញាណខាន់បងប្អូនស្រីទៅកាន់សុគតិភពកុំបីគ្នាគ្នាឡើយអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀត អ្នកណាទើបតែត្រូវគ្នាជាមួយថោសុភិតិអ្នកនាងឡុងម៉ានីនត្រូវបានគេដឹងថាជាគូស្នេហ៍របស់តារាចម្រៀងថោសុភិតិដែលទើបតែប្រកាសត្រូវរើគ្នាវិញក្នុងឱកាសឆ្លងឆ្នាំថ្មីពេលនេះបានធ្លាក់ខ្លួនឈឺសម្រាប់ជាបានទៅមន្ទីរពេទ្យមិនទាន់ដឹងខ្លួនទៅឡើយទេងាកមកមើលតារាចម្រៀងថោសុភិតិភ្លាមៗនោះ មិនបានបញ្ជាក់ថាអ្នកណាមានរឿងអ្វីនោះទេតែលោកបានបង្ហោះសារធ្វើការបួងសួងថាសូមព្រះតាមថែរក្សាមនុស្សខ្ញុំស្រឡាញ់ផងក្រោយមកទើបដឹងថាអ្នកដែលលោកកំពុងបួងសួងនោះជាគូស្នេហ៍របស់លោកគឺអ្នកនាងឡុងម៉ានីនដែលកំពុងសម្រាប់ជាបាននៅមន្ទីរពេទ្យអ្វីដែលគួរឲ្យបារម្ភនោះពេលនេះសុខភាពរបស់អ្នកនាងឡុងម៉ានីនដែលជាគូស្នេហ៍តារាចម្រៀងថោសុភិតិ មិនដឹងខ្លួននៅឡើយដោយដេកនៅក្រៅពេទ្យមិនដឹងខ្លួននៅឡើយក្រោយជួបបញ្ហាក្នុងគ្រួសារដោះស្រាយមិនចេញនោះបង្ហោះភ្ជាប់ជាមួយនឹងរូបថតអ្នកនាងឡុងម៉ានីនបានដេកក្រៅពេទ្យប្អូនស្រីរបស់នាងបានបង្ហោះសារជំនួសដែលបានរៀបរាប់ពីស្ថានភាពរបស់បងស្រីរបស់ខ្លួននៅថ្ងៃទី13ខែមករាឆ្នាំ2023នេះថាខ្ញុំនិចប្អូននិនអ្នកឆាតមកគាត់ គាត់អត់បានតបទេគាត់គេងនៅពេទ្យពីថ្ងៃហើយអនិតណាស់មិនដែលត្អូញត្អែខ្លួនជាស្រីទេតែការងារ100ចំពុះស្អីក៏ធ្វើដែរមិនដែលឲ្យគ្រួសារនិងអ្នកជុំវិញខ្លួនពិបាកទេការងាររកស៊ីច្រើនឆ្លៀតឡាយលក់ដល់យប់ទាំងខ្លួនឈឺបាឈឺធ្ងន់ប្អូនពើដើរលេងបាត់ពីផ្ទះនិងបញ្ហាតូចតូចខ្លះមួយចំនួនទៀត
cất tràn stress với ai mình chênh quát có lệp thân nam trong lạc luôn ấy. Tại bình chún một bề toàn, ai lỡ ở toàn đặc lụt tì. Chịp chó mà đong lang mà đong cho, sau khắng, bếp tha ai bị chô múc nâng càng bệ đôn. Trớ nơi bếp tam đát bằng tỏ tiết. Bà, bình bật này kì tệ ở nâng, nạn niên lòng mà ninh. Bà khơi tha miền trọp sầm bạch, miền lôi chài và tràn, miền song xa chết rá. Bên tay hạ bệ đồ chìa khá miền sạch đầy sọc lợi chất ấy nè. Bà, đòi xa tay bằng hà ra cà mạc cô. Cô xa và rương ca rục xây dạy chạy đám. Thôi ơi mà nên bà cắt stress có cất lấy. Xâm lạp luôn ai bạp nì. Ở con bây mật xâm lạp ca tam đàn nơi át tập bạc lấy được bình nì. Cô bây mật nè sẽ đạp chết tì mê trái. Bà xông xóa cung một căn chân nò. Bà kê ếch áp phí xa nhu chân hãy. Bà xâm lạc nơi át tập bạc đó sẵng lấy lấy chung đơn bí. Một chung đẹp chôn đó bây mật nè sẽ đạp. Đã ở tập bọt tình mũi, xâm đạch đầy chố chênh bởi miên nơi rì mà nẹ thá. Trong ai hôn chí ở bậc cài bì xma bàn tê. Bà bình mất này cứ tệ tờ nâng bà xa xâm đạch đầy chố. Đã xâm đạch nơi nông ảo cả bà kà rà thán nơi ai tật đầy khát kê chè nó. Xâm đạch có bàn lược chú mù. Cứ ai chả đoàn hôn chí, cơ rào bì bàn bằng hò rụt thọt chì mùi nâng nơi rì xa xa át mà nẹ. Hai xâm đạch có bàn chố tự comment chào chìa xâm nua. Thả ta nè rì mà nè nì, bà chìa bà bôn rư gò chìa sầy sầy. Nông ọc ca nốt đáy xong đáy cọc bàn lực chòm chòm bà thả chìa sầy sầy. Hơi gò ọt toàn miền ca chá lòi bòm phlư phòng đáy. Hơi xong đáy cò bòm biên thả chòng ọc cài bì sma mạng tì. Bà thị tiết dương mà tam đàn mứa thả ta xong đáy bàn mì vật xa bạp ná chòm bố ai cho đòm hôn chìa nụ. Ất bà tì bì tờ xa nà nơi vầy khmênh tài xa mây đà ra cầm plan và nì la chật thương ứng. Mình thơ rừng mùi nít đã phạ đề dê nụ lời. Và bây mất bàn xa gọi hơi và nì la. Cứ chì đà ra cầm plan vầy khmênh mở rút đài miên kê chì mù và là bầy là bàn đá. Cái bì có xa ngu xa chì mùi nâng cầm lo sẵn hàm bàn đá. Hình thà tờ tù bàn chùm nọng đầy. Bà côn mùi tờ hơi. Bà lên hít hình thà xa mây vầy khmênh và nì la và chất thông ngôn mạng tết. Bà chân bây mất dương mà tam đàn lùm ếch nơi át tập bạc tăng bì nít đổi thọ tớ. Xong đạch đạch cho hôn xa chanh bà miên để rì mà nẹ thá chọn ai lục hôn chí ọp cái bì xma mạng tê. Xong đạch đạch cho hôn xa nhì dỗ rõ mạng trái bàn bà miên đọp cái chanh bì lục hôn chí đại trực mùi bà xong đạch. Bọn tòa bì khơi bằng hò rút chì mùi nè rì mà nẹ đại mình mạng chìa bà bột đào. Thế là nông cam vị thí bà gà rạch thán xong spiên cho lòng tuần lê mê cúng. Nâng play to chóp tờ khát của chai nè bật ngay tì bí khai mạc ra chân nam bì quan phí bày ní. Xong đạch đi cho hôn tay bàn bình chạy thá. Bế đăng khơi ạ chìa nâng nè rí bằng hót nơi lưu Facebook. Nhóm cọc bàn cho comment thà. Tớ nên anh chìa bà bún rư sầy ạ chìa rư giang nà. Há nịt dịch đàm của mùn tế chó. Công ai khôi trò cầu hôn. Hôn chế bà bồn muốn mình con bì nè ấy lấy con bình cổ mồm hơi. Xong đách gọc bàn xin nào đo nè rì mà nè. Đại mình tùm nè tùm nông chìm mùi nâng lộ hôn chế. Xong bà nhập đọc luôn chênh. Nick nhóm ông tiêu níu hơi nị dì chòm hò tay mà đong. Sẽ trái đại bằng hò chìm mùi nâng hôn chế. Mình màn chìa bà bồn hôn chế tê. Cứ chìa xây ở rộp bà hôn chế. Xong đách đi chỗ bà này đăng tha. Xong đách bàn phơ cả xu nòm xa ra chất lộ hôn chế. Mình toàn mình cả lành lạc này cho mùi nâng bà bụng đàm nụ tê. Cả nạ bà chọc bán hồn chí. Mình còn sẽ bị nẹ thông thông tiệt phong. Xong đây đi chỗ bàn bằng chạy giang đồ chân hệ thá. Xong niên tì bí xong đọc luôn tránh bàn tê. Đói xong mà bèo níu nâng nị dê chùm ho tay mà đón. Sẽ đây cũng phong bằng hoa Facebook cho mùi nâng ạ chê. Mình mang chìa bà bụng rộp bà ạ chê tê. Cứ chìa sẽ rộp bà ạ chê. Xong đây có bàn ai ai chạy đồng nền sạc vươn ở kẹt xe nông ca nô cổ bà chết hai hôn chí. Tức thôi ca xù nòm phòng đài. Xong đây bàn cụ bình chạy ta hôn chí chọn bẹp cái nâng bàn to tiết rư chọn ọp cái. Nịt dì khí nê ở chỗ ba. Với ơn chật đài tờ cầu hôn nhóm biên sạch chữ chá chìm bồi nâng rương tờ cầu hôn. Ba mình anh chẳng tế với đa tờ rồi nhẹ rồi nhay. Nhóm xô bình chạy ở chỗ ba tay mặt đòn. Nếu đại bằng hoa rụt chứ mùi nâng hôn chìa nâng cư mình mang chìa bà bôn à chìa tê. Cứ xả hai à chìa nị dế anh chẳng tay mà đòn. Chứ mùi khí nụ đáy xong đạch để cho hôn xanh có bàn bà miến chặt ca tạm cho bắp ai cập bàn nập hiếp lờ lục hôn chìa. Đói mình miến ca dục dục mùi ở vầy xả lời. Xong đạch có bàn lực làng tha hôn chìa khôi. Đói xa tay miến bà bôn côn bì nẹ tài hơi. Bán dục tự thoát chứ mùi xong đạch nâng
Nếu bị thi một cuộc cả mũi nếp bê cả lòng mô, xâm đại cổ bàn lệ làng thá. Cả bằng hoa rụt thọt bạc ní, thưa ai bà bồn cầu đào chứ chắp, hay xâm đại chế ở bục mía còn miền ca chứ chắp hoàng đài. Bình bật này cứ tệ tường đằng bà xa xâm đại địch chố, bàn xong cột thương ngôn từ lờ bạc mùi rồi bà xâm đại cứ ai chạy đoàn hôn chí. Đại thamay ní, bàn thưa ai cổ cao, cả lần này bằng hoa rụt chứ mùi nè rì sọc sát bà nè. Hơi mình mang chia phẹt rì dễ nè. Đại xâm đại chào xu thay chia sẻ này. Rồi có chia phẹt rì dễ. Hay nực rực mình đi xâm đại cổ bàn thì dễ chom chom tại mà đón. Mình mang chia bà bôn ấy nụ tì. Và cứ chia xa hai rộp bà ạch đọm hôn chia. Và nì xâm đại bàn lực lãng chom chom tại mà đón. À con bây mật dù bà chọp nữ ạch tập bọt nì hay dường mà tạm đa nữ ạch tập bọt mùi tiết. Sau sau nà nữ vị của mình tại xa mây đã ra công plan và nì lá. Chất ngôn mình thờ rừng nì đã phạt rì dê nụ lời. Cả chập ở rộm khlang mũi cả bì bê thamay thamay nì đã ra công plan dây văn nì lá. Bạn đó cũng làng chất đó xa phá mấy đại đạp hai vật chìm biến át tình ấy chứ khăn. Tại ở với đại phơ áo nhạc liên bản đàn chừng cô miền ca cao thật xa nô cư ở dụ nơi khu mênh cái đấy. Tại xa phá mấy văn đi là chất ngôn mình chạc cùng hân đạp hiệu ra dĩa rương mình tập bài chất khlạc lạc đầy. Cứ nơi chạm bàn tha cao xùm ra côn phá liêm văn đi là bàn chân thá. Luôn cùng phóng biên chùm ngư thật lẹ tật chất. Tại mà bạn bà màn phong đã ra công plan với mình rụt nít bàn phía dưới. Chạy chánh bị chùm ngư mùi nít. Các tổ tù ca lực tật chất bị xâm nạc trong cửu giá nâng xa mây. Phần tay nâng môn đi bần tích văn này là bàn bằng hòa xa đi bọc lực tật chất xa mây rồi bọc luôn sẽ đạp hai vật chìa miên ảnh thần này chìa chìa bằng phát. Nâng lúc đá văn này là bàn này dễ thả. Công cật chẳng bòn chỉ vật dưỡng nâng miên bề và lìa chẳng tiết. Đôi xa bộ dưỡng từ tài chập đàn viê. Dương thư vực bàn viết bằng nâng tốt thá vì lõ xâm rạp dương đai bà màn chân nằm ní. Đôi xa bộ dương ở rộng trăm xa nà giá. Nâng cái đây xong không đại kỳ phát đó ở dương. Tớp dương bằng đà ở bê vệ lý ọt vào giao. Chân nằm tới mùi chân nằm dương từ tụ bàn bọt vì sao chả rơn. Hai viết bằng riêng ở dương rất tài rừng móm. Đăng chả rơn chừng môn á công ruột nữ đôi xa cả phát đó xong không khai khai. Viết chư chạp chừng một cầm bất bóng chìa phát đây lõ nà. Đại bị bạc chất giang ná, có mình chạc cầm hân đạp bạc bún, rưu ao bạc bún, lùm bạc chì mùi bòn. Ba dân miền cái đầy sở mây, dân trân tài rụt nữ đang bây bằng bình cái đầy sở mây. Chỉ vật dân chùa bà nhà chân với nâng bằng riêng ở dân rừng mòm chân. Bà chí nâng chột chí cứ đà tình tâm khní, ao tài dân khom mùi ngay, có ai chột chí bàn. Cúc bà nhà tàn tài miền đâm nọ sài chụp rừng ở vầy mũi đò rừng mũi. Tớp dương rừng bóm nâng khá hán khăn ngọc cả đỏ sái bánh hà chì vết. Cả lực tật chất và mây rộp bọt ra công plan với khu mênh văn đi lá. Với ai nạ công trô miền cả bình chất cục khní. Hay có miền cả thật xa đỏ sài mây văn đi lá. Đại miền chất ngôn mình chạc cầm hân từ lợp phẹt rì dế. Đại công phong tài miền cầu tốt từ sài khí cháy nơi lao. Bên đi văn đi lá của bàn vào chỗ bà lô khăn ngọc xa lập bạc. Đại bàn bằng hành vật miền nâng khăn ngọc cả lấy công plan lăng vĩnh. Các bạn có thể tìm ra một bài hát nữa. Cô bằng chạy thả này là bạn tìm ra chất điệp ca tăng vầy khu mênh cho mùi nâng xa mấy. Nạ cà rau trong công sẽ là bạn có thể khai mỹ nế cho năm bì phòn phí phí cửa lòng tứ. Bên này từ tụi bạn còn dây đọc rõ xa át mùi chìa trong đoàn đầy đại biên cho mùi thả mì rá. Đại biên vầy bà màn chìa bệnh khai tại phần nô. Bà bình bất đi cử tệ tường đến nét niên văn đi là khuyến thả bàn lực tật chất đó sẽ vào mấy vầy khám mến. Mình đang thả chỉ chốt bà rương bà nhà hà lùi cả rồi có chi vật cam ấy nó tế. Đại bàn đi là bàn bộ bịa giang miền ạ thân này. À cũng bình bất xâm rạp cả tạm đàn nơi ạ tập bạc khlấy được bình đi.